Faatalofa atu Talafou la Radio Samoa i lenei taeao, malo le soifua manuia, usi mai e le faafofoga o tala o lenei aso Gafua. E le i oo ona tipoti le isi alii Saina e toatasi, o le toasefulu lea ua amata faafoi. O le po o le Aso Tofi lea na fuafua e muamua ai le toalua, peitai, na toe sola ese mai le isi toatasi i toe o nai itulā tuua Niu Sila. Tala a le Stuff, e le i saisaia ona lima ma na faafaigofie ai ona ia tatalaina le faitotoa o le taavale leoleo ma sola ese ai. O le po lea na sola ai, ae malama ane le aso Faraile o le aso maliu, toe alu lava ia i le ofisa o leoleo i le taulaga i Aukilani, ma na toe vave soloi esea ai ma moliaga na faia faasaga i lea alii. Faamaonia foi e le alii loia Matt Robson o lo o tu mo i latou nei, na ala ona sola ese mai lea alii i lea pō o le manao e ao uma mai tupe o ona totogi e le i uma ona totogiina atu ae e le i toe faafoi o ia i Saina. O lea ua toe auina atu le alii i le toese i Mount Eden e faatasi ai ma le isi uma vaega o i latou na maua o galulue faasolitulafono e faatali ai aso o faigamalaga vaalele e tipoti ai. O le faaputuga oneone lea e faapea na mafua ai ona fuli le vaa ua maliu ai se tasi o tamaitiiti ae taofia pea le isi toatasi i le falemai. Auauli o le Aso Toonai na tulai mai ai lea faalavelave i Otago ma auina atu ai tagata matutua e toalua ma tamaiti toatolu. Mulimuli ai faamaonia mai e leoleo ua uma le ola o le tamaitiiti e toatasi. O le vaafi na o ai i latou nei na le iloa ai lava i le taimi na mafuli ai. Ma e tuufaatasia tala o le taeao ua toe maua. Ua fautuaina ai foi e le Coast Guard i latou uma e agai i le sami e aua le manatu mama i faaputuga oneone aemaise lava le taumafai e kolosi. O lea ua tea i tua ma le falemai tagata matutua e toalua ma le isi tamaitiiti e toatasi ma o lo o faia nei suesuega a leoleo i lenei faalavelave. Talu mai le Aso Tofi o le vaiaso talu ai, e ono cases faamaonia o le Koviti maua ia i latou taunuu mai i totonu o le atunuu. O nei cases uma e maua o faanofoesea ma e leai se community case. O cases maua o faanofoesea o i latou taunuu mai Initia, Peretania, Amerika ma Aikupito. E 61 active cases o lo o i ai i le taimi nei, ma o le a toe fofoga mai le isi ripoti a le Soifua Maloloina i le aso a taeao. O le a aveesea faamalosi le nofoaga autu o lo o faamautu ai auaunaga a helikopa i le Northland ona o le pisa tele. O lea ua faasea le toatele o tuaoi nonofo latalata ane i Whangarei i le leo tetele o helikopa ma lē maua ai se filemu mo le toatele o aumau i lea nofoaga. Faamaonia ai le Pulenuu o Whangarei, Cheryl Mai, o lea ua faaoo atu ia te ia le tele o faasea, ma i le maea ai o fonotaga ma feutagaiga, o lea o le a aveesea mai ai lea nofoaga. O se suiga e ono oo atu i le 8 miliona e siitia atu ai lenei auaunaga i se isi nofoaga fou, ma e ono fesoasoani ai tagata o aumau i le Northland e totogi, e na o le pau lea o le nofoaga autu mo helikopa i matua o Aukilani. I se tusi a le Council i Whangarei na faailoa i le masina talu ai, e tatau ona aveesea mai le nofoaga o faamautu ai helikopa i Matu, ae e le i uma le aoga o le lisi o lo o i ai nei le aso 31 o Iulai 2023. O lo o faaauau pea ona tapunia le tumau le faletusi a le Auckland Central. O le vaiaso talu ai na amata tapunia ai faitotoa o le faletusi, ae faia galuega toe faaleleia i lona taualuga. E le o mautinoa se aso e toe tatala ai, pau le saunoaga a le sooupu e tusa ma tala a le Leitio a Niu Sila, o le a fofoga mai le faaiuga e iloa ai le toe tatala pe a uma le faamanatuina o le Eseta. Tala faaiu o lenei taeao, e oo mai le taimi e tuufaatasia ai tala o le taeao ua oo atu i le toafitu tagata maliliu ona o faalavelave tau taavale. O lea e le i misi se aso ma le tagata maliu talu mai ona amata aloaia le periota o lenei Eseta mai le afiafi o le Aso Tofi seia aulia atu le itula e 6 a taeao i le taeao. O nei faalavelave tau taavale uma na tutupu uma i le North Island. O le faalavelave tau taavale lata mai o le taeao lea ananafi, lea na maliu ai le na aveina le pasika na fetoai ma le taavale i le Far North luga o le State Highway 1 i Matu o Te Kao. Ripotia mai ai, na uma ai lava le ola o lea ave pasika i le nofoaga na tupu ai le faalavelave. Tala fou na o lenei taeao, manuia lenei aso malolo.